ngenda kubwire ngo success canke kumenyekana burya si objectif. Umuntu wese ngano musi muri kino gitondo objectif yaro kumenyekana ari kugira success uri muri danger. Burya objectif y'Imana yashize mu buzima bwawe si kumenyekana, ariko Imana yashize mu buzima bwawe objectif yacu nyamukuru ni yihe? Nuko we ucika réponse. Rero igihe numva ko je nshaka gucika réponse niyo kipa kubijanye na efficacité muri domaine Imana yampamagariyemwo kugira ngo ndababere inyishu, ariko simba ndiko nditwararika ama views. Urasohora karirimbo ka mbere ukatumena umutwe partager. Hariho n'abantu batelefona abandi ngo mbega utanshira kuri statut. None ndagushire kuri statut indirimbo yawe itampezagiye nayo partager irabishe, kandi ni nta gupartager nibigusunikire guperforminga kugira ya kabiri uzosohora nzovuga ngo yateye imbere ndagupartager. Ariko ni wamanipira ngo ndagupartager bizoguha amadone atariyo, uzodushira ku igitutu uburonke 1 million y'abakura, ushire ku igitutu YouTube yirihe n'aba viewers yiyongere, hamutambukuzi ko abantu bakuzi, ariko bose urengana bava ngo raba wa muntu bakugaye indani kuko wewe wagize ico bita self promotion. Si Imana yabemeje ariko barapfuye kugupartager kugira ngo ntimubipfe. Rero guhera no munsi ntagire umuntu umusi wagushira ko pression ngo gupartager. Yesu ashimwe cyane. Ariko ntushake kuntamika ga predication kawe ngo ndagapartage nako mpartage katagize gute katamfashije, kandi numva ko doctrinalement parlant karimo amafuti yo muri doctrine. Gendo banze wige Bibiliya. Iyo umuntu akorera Imana cyangwa iyo umuntu afise umuhamagaro, kuko mwese muri abanyamuhamagaro, iyo ufise umuhamagaro mu buzima bw'iwawe ukawubangikanya na désir yo kuba populaire, riski hari nuko uzogenda kugura popularité wikoncentre ku makomantere abantu bakugizeko. Hariho n'abazokubwira ngo rabugo rutwe ucubanza ubishure ngo rutwe ngo nuko wawe ngo ni wowe mvyaye. Hewe wowe ushaka kumenyekana udafise capacité yo kujera critique. Erega ntukipfuza uruhande rumwe rwa gato wankwe urundi ruhande. Popularité égale contestation. Kumenyekana bijaye n'abagukunda n'abakwanka. Harabagutuka live ugira ubatere ibitutsi by'abungere, utakaza focus utanguye kwicurana n'abagutuka, ariko wowe ugomba gushira